Ымдаан куорат чакыр күөх үүттэн бэлэмнэниллэр астар. Бу астар киһиэхэ эрчими, күүһү, кыаҕы биэрэллэр. Бүгүн биһиги өбүгэттэн кэлбит бу астар туһаларын уонна бэлэмнээһинин туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу, дугуй буолуохтун. Күн дэлэ биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги биэриибитигэр өбүгэбит төрүт аһа ымдаан, куурат уонна чакыр туһунан кэпсиэхпит. Бүгүн биһи биэриибит ыалдьыта инженер идэлээх уонна Силис общественнай түмсүү кыттааччыта Сергей Уланович Назаров. Сергей Уланович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиги төрүт аспытын үөрэтэ, билэ, сатыыбыт. Эн бэйэҥ бу аһы эмиэ астаан көрбүт, боруобалаабыт эбиккин. Көрөөччүлэргэ бу ас туһатын туһунан кылгастык кэпсиэҥ дуо? Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. То бу биһи Силис общественный түмсүү диэммит былыргы иһирдэрбитин, туомнарбытын, үгэстэрбитин үөрэтэр тэрилтэбит диэххэ. Онон бу билии бу Чакыр, Ымдаан, Куорат диэн Бу Андрей Иванович кинигэтэ бар маннык бу саха омук биһигэ диэн. Кривошапкин. Кривошапкин. Бу кинигэтигэр хуруйан хаалларбыта, бу кинигэ 2 сыллаах таххыбыта манна дьэ бу саха олоҕо хайдах олоруохтааҕый, былыр хайдах аһаан-сиэн олорбуппутуй, тугу-тугу оҥостубуппутуй, хайда бытыа хаһаайыстыбаны хайда дьаһанан олорбуттарый диэн барытын хуруйан хаалларбыт. Ол быһыгар бу Чакыр, Ымдаан, Куурат диэн астарбытын хайдах оҥоһулларын бу бүрээттэр опыттары көрөн баран хайдах оҥороллорун көрөн бу технологиятын төсөргүтэн таһаардаҕа диэн. Бастаан бу ымдаан диэн аспыт баар. Ону билиҥҥи сылабаарга сыыһа баран хаалбыт. Бу ымдаан диэн суораты тар уутун кытта тымныы ууну буккуйдаххына таххар ас диэн. Ол дьиҥинэн оруна суох эбит диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, бу атын омуктарга барытыгар бааллар, бу алтайдар буоллун, бүрээттэр буоллун маннык астары эмиэ оҥостоллор. Холобура, бу алтайдар астара бу биһи ымдаан диирбит кинилэргэ чэгиэн диэн. Аата да хахалыы бу. Чэгиэн диэн, оттон бу бу маннык курдук куурат курдук таххан иннинэ пока бу сымнаҕаһа арчы диэн, онтон куурбутун кинини куурат диэн буолар. Онтон холобура туохтарга бу бүрээттэргэ Хюремгэ диэн буолар, онтон бу Чакыр диэннэргэ кинилэргэ Тарасун диэн буолар. Инник оҥосто сылдьыбыттар и так киргизтэр, казахтар түүр оҥостор уосунан барыта оҥосто сылдьыбыт Онон биһи бу холобура дэриэбинэлэр бааллар дии даже биһиэхэ Чакыр диэн дэриэбинэ баар. Ол аата бу Чакыры оҥосто сылдьыбыт дьоннор сыдьааннара онно олороллор буолуохтаах ол аата. Только бу аспыт умнуллан хаалла. Умнуллан хааллаҕа дии. Ол быстан хаалбыт өйбүт тестарбытыттан. Быстан хаалбыт. Былыргы дьон бу аһы ас курдук аһыыллар. Ол аата туһалааҕын, үчүгэйин. Бу билиҥҥи курдук бу сладкай эрэ диэн буолбатах, неприятно, что было, а полезно диэн темаҕа аһыыллар. Холобура бу манта тахар астар бу ымдаан такыр, куурат бу аһыы оҕус астар буолар. Кисломолочные продукты диэн. Биһи билин кисломолочные продукты диэммитин ити чэ быыппаҕынан, кымыһынан дьэ уону суораппытынан билэбит. Уоннааҕы ити тар курдук бу ымдаан курдук, куурат курдук ас дьиҥнээх туһалаах астарбыт хутан хаалбыттар. Оннук чикидик билигин биһиги амтан эрэ билээри аһыыр курдукпут. Дьиҥинэн доруобуйаҕа туһалааҕа аһыахтаах буолуохпут дии. Эн бэйэҥ билигинэн көрүгүнэн бу ас киһиэхэ тугу биэрэрий? Бу ас туһата элбэх буолла. Манна бу оргутуллубут ас бу ити холобура тар диэн оргутуллубатах ас буолар. Но онно полезный бу пробиотиктара, минераллара, эттиктэрэ барыта бааллар. Бу оргутуллубут ас буолар. Оччоҕуна бу туга киһиэхэ бу осенен үүккэ неперевариваемый белок диэн баар. Лактоза диэн. Ону киһи организма сүрдүк буһарбат. Онтон бу маннык оргутаан или тар курдук оҥордоххо бу манна ферментация бардаҕына маны бу барыта бактериялар үлэлэрэ буолла. Бактериялар бу сиэннэр бу переработкалааннар дьэ ол до аминокислоты уонна үчүгэйдик оргуйдаҕына маннык белковые связи диэн маны арахсан хаалар. Оччоҕуна киһиэхэ туһалаах бэлэм аста буолар. Бу кишечникке киирэн. Эбии буһарын наадата хоппото хаалар. Бэйэҥ рациоҥҥар бу аһылыгы төһө кэмҥэ туһанныҥ уонна доруобуйаҕар дьайыытын хайдах бэлиэтиигин? Мин бу аһы 5 сыл, 20 сыллаахтан оҥорон барбытым. Бу Андрей Ивановичтыын сүбэлэһэн бараммыт оҥорон көрүөххэ, тарҕатан көрүөххэ диэн быһаарыннахпыт дии. Дьонно бу технологиятын булан, бу бастаан технологиятын кырдык кэсэтэхэ бу абыраат үүттэн это барыта барыс диэбиккит буолуо или күөх үүттэнэр онтукабыт. Ону ылабыт уонна 5-6 күн маннык сылаас сиргэ турарыммыт көөнньөрөбүт, аһаппаппыт. Көөнньөрүү именно вот выражение барыан наада сылааска. Оччоҕуна бу маннык ол бөлөнөхпүт маннык икки гына арахсан хаалар, онтон төттөрү манна түһэр. Уонна ол во время этого процесса диэххэ углекислый газ, салгын тахар, этиловый спирт тахар, уонна основата молочная кислота была. Ну и плюс микроэлементы бу кальций, магний, диэбик, калий диэбик, үүккэ бар, туох бар микроэлементы манна хаалаллар. Основной туга бу продукция кэнниттэн молочная кислота буолан хаалар. Ону молочная кислота диэн бу киһиэхэ энергия биэрэр кислота эбит. Хайдах диэтэхэ бу хааммытыгар аһыыбыт дии. Бу саахарбыт хааммытыгар сүүрэ сылдьар эбит. Только молочная кислотаан тиийбэт буоллаҕына, онтукан таах мээнэ бу хааҥҥына сүүрэн баран через почки тахан баран хаалар. Онтон молочная кислотаан баар буоллаҕына, ол дьэ молочная кислота именно бу хаан клеткатын иһэр киллэрэр, ити митохондрия диэн баар клеткаларга. Онно киирдэҕинэ дьэ бу саахарбыт клетка киирдэ биирдэ энергия бар. Таах хааҥҥа сүүрэ сыттаҕа энергия барбат эбит. Онон бу молочная кислота именно бу клеткаҕа киллэрэр бу саахарбытын. Оччоҕуна бу киһи маннык чиккэс гына түһэр. Чэбдик сылдьаҕын. Чэбдик сылдьаҕын. Бэйэм оттон ол 5 сыл тухары иһин иһэн аһаан кэллим диэбиккэ Только бу туһата диэн өр иһиэххэ наада. Оччоҕуна хас да ыйы ыйдаан истэххинэ биирдэ биллэр. Но маны иһиэтэххинэ бу киһи холобура бу куураты иһиэтэҕинэ сарсыарда маннык иккилии-үстүү баччаки кусочек иһиэтэхэ киһи күнү быһа тот сылдьар. Аччыктаабат, энергия бөҕөтө киирэр. Былыргы дьоннор бу холобура бу оттуур, мастыыр хаҕана маннык аһыыллар, оччоҕуна энергия киирэр. Бу түргэнник билиҥҥи ити энергетик курдук буолбакка эрэ бу энергетик диэн дьиҥнээхтик бу түргэнник киирэр энергия. Чааһы чааһынан бу холобур аһыыбыт дии. Аспыт испитэ киирэн быһыры бу 2-3 чаас барыан наада, чтобы барыта энергия буолар. Онтон маны истэхэ бу буквально 10-15 минут диэбиккит. Уонна күүс киирэр, кыах киирэр. Саха энергетига бу бар дии хаалбыт буолаа дии чоҕуну. Саха энергетическай астара бу биир, биир, биир аспыт быһаччыр. Уонна бу оргутуллубут ас буолан былыргы дьоннор кэлии-барыы барыла дии. Атка олордулар да ханна барар, баран хаалар. Онно бу өр илдьэ сылдьаллара буолуо дии. То бу оргутуллубут буолан өр илдьэ сылдьыахха. Бу ыйы ыйдаан аһыйбат, кутуйбат астар, уже оргуйбут астар буолар. Бу куурат вообще ыйы ыйынан сылы сылынан да сылдьыан сөп. Маны маннык бэрэмэдэй диэн суумкалары оттон барана маннык кэмпиэкэ да сии дьылым. Билигин да ити Монголлар иин оннук сии дьылым. Ити казахтарга, кыргызтарга уонна монголларга блин да бар, дьаһдьалар. Блин да бар, куорат Ыччат дьон кытта дьаһдьалар. Да. Онтон бу ымдаан диэнэн почти аҕыйах норуот. Бу алтайдарга чэгиэн диэн оҥостон иһэллэр. Только кинилэр чэгиэннэрэ биһи тарбытыгар майгыннар. Кинилэр онно сэби ити араас балык уҥуоҕун, ити ол бу каза кус уҥуоҕун, туору каза уҥуоҕун диэн эбэ сылдьаллар. Оччоҕуна ити ол уҥуохтар эмиэ расщепляйся буолан витаминнэри үөдэннэр барда Сергей Иванович, онтон оҥоһуутугар төһө хадьыыбалааҕый, төһө киһи сатыан нааданый? Табыллар табыллыбат диэн баар буолуон сөп дуо? Табыллар табыллыбат диэн баар буолуон сөп. Бу кыыһыра сылдьан дуу, хайыы сылдьан дуу маннык аһы оҥорботтор эбит. Былыргы дьоннор уосайынан сиэри-туому тутуһаннар бу барыта айыыларыгар, иччилэригэр махтана сылдьан оннук состояние киирэн оҥороллор. Оччоҕуна астара туһалаах болар, астара бу аһыйбат, кутуйбат өр илдьэ сылдьаллар. Сергей Иванович, эн тэргинэн былыр өбүгэлэрбит доруобуйаны харыстыырдааҕар бириэмэни ордук харыстыыллар эбит дии. Итини баһарыҥ дуо? Оттон оннук буолла дии. Бу киһи определенный кэмҥэ олорон ааһабыт. Чэ бу холобура билиҥҥи кэмҥэ 70 сыл олоробут, онон бүтэн хаалабыт. Оттон былыргы дьоннор бу границалар арыый улахан эбит. Кинилэр былыргы саха билиитинэн бу 104 сыл, 105 сыл олоруохтаах. Билиҥҥи наука дакаастаан турар ол. Киһи организма бу сүрэх буолун, быар буолун оччокуй бириэмэҕэ расчеттана сылдьар. Холобура, сүрэҕин быччыҥа оччо кэм тэбиэн сөп диэбит. Ону биһи бу олохпут аҥарын эрэ олоробут диэбит. Биһи 6 7 Онтон бу бириэмэ хаһан да эргийбэт. Эргийбэт. Бара турар. Биир биир эрэ төттөрү манна хайдах эргитэн аҕалбаккын. Ол иһин былыргылар бу дьылларын хонуктарын ааҕаллар. Сөпкө ааҕыы бу одна из основных условий выживания диэн буолар. Бу баччаттан баччаҕа диэри манна гыныахтааххын, баччаттан баччаҕа диэри манна буолуохтан баччаттан диэри Былаанынан олороллор. Былаанынан баччаттан баччаҕа диэри оҕо төрөтөҕүн, баччаттан баччаха диэри дии бу Иисус таһымыгар тиийэҕин диэбит. Ол аата идэлээх киһи буолаахт. Инник барытын олохторун маннык кэрдиистээн кэмнээн хайыллар. Былыргылар бу үһүбү бииртэн 34-кэ диэри бу киһи аамай туох күөгэйэр кэмнэрэ диэн ааҕаллар. Онно бу кэмҥэ дьэ туттан хапсанан тугу эрэ оҥорон, оҕо оҥору оҥорон, күрүө-хаһаа туттан Кэмнээхтик уонна кэрдиистээхтик олоруохтаах эбит да. Оттон оннук былыргы дьоннор оннук саамай бириэмэни бу харыстыыллар. Сергей Иванович, уонна өссө биир интэриэһинэй чахчы биһи өбүгэлэрбит өрүү хамсана, үлэлии хамсыы дьаллар эбити. Эн этэҕин дьи биир аҕа ууһугар сүүрбэччэ тыһыынча сүөһү бар диэн. Вот эти сүүрбэттэн Хада эрэ киһи итэҕэйиэх курдук дии. Билиҥҥи киһи төбөтүгэр бапы бахады былыргы дьоно сүүрбэ тыһыынча сүөһүлээх дьиптэр дии. Ону бу былырыын биир интэриэһини отчет булан ылбытым интернеттэн. 1785, 1794 сыллардаахха 9 сылы быһа бу Англияттан ата Англияттан буота бу Екатерина II быһаха хэрийэр экспедиция ыыппыт. Ол хаҕана бу биллибэт бу Беринга проливка ханан барарбыт, бу хотугу өрүстэр карталара, сирдэрин карталара туох да суох буолла. Ону бу дьону үөрэтин диэн ол экспедиция ыыппыттар, онно ол туох главный киһилэрэ Джозеф Биллинс диэн. Эдэр баа уол эбит дигинэ, сүбэ түттээх уол. Ол чинчийии холобура ас-үөл туһунан туох сурулларый? Туох диэн ылбыттар? Разнообразная пища диэн. Тугу барытын сииллэр. Бу холобура бэс сукутукатын, хатыҥ сутукатын, уонна бу тар ымдаан диэн маннык араанай кисломолочнай астардаахтар диэбиттэр. Ол бэс сутукатын холобура полный билиҥҥинэн эттэххэ тоннанан диэбит курдук бэлэмнииллэр. Основной бу киһиэхэ былыр атын туох хуох дьиҥнээх бу һэлиэһини бурдук иин диэн хуох буолла. Ол онно туох ити основной бу клетчатканы бу ол бэс сутукатыттан хатыҥ хотукатыттан ини маны бурдук курдук мээккэлииллэр эбит уонна барытыгар бу манна буоллун тарга буоллун мииҥҥэ буоллун ол саламаакка буоллун туох хабатыанна эбэ сылдьаллар туох да баакка курдук ити билигин арааһынай бааттары сиэбит дии ол онно курдук ылан маннык астарыгар эбэн Сөп, Сергей Иванович, онтон эһиги бу аһы оҥорон бараҥҥыт тарҕата хатаабыккыт эбит бу аһы бэлэмнээн бараҥҥыт дьон хайдах ылынарый? Тарҕата хатаабытым, только бу биир киһи кыаҕа кыра буолла дии. Хаха киһитэ туох буолла дии бу барыта бэйэтэ иһэн, тутан, хабан, ыстаан көрдө биирдэ итэҕэйэр. И то ыстаан бараннар бу амтана аһыы оҕустар было. Бу уже Билиҥҥи Россияммыт туохпут пробиотабыт барыта уларыйан бу манныгы сытаан сиэбэт буолан хаалбыт. Холобура бу маҕаһыынтан ылан суораты да элбэх киһи сиэбэт билигин. Оннук манна ити кефир, йогурт диэннэри баҕар сиэхтэрэ. Барыта саахардаах минньигэс. Барыта саахардаах, барыта минньигэс. Оттон дьиҥнээх манна туһалаах астары дьэ бу популяризациялар дьэ маны элбэх киһи Бэйэтэ оҥостуон наада. Бэйэтэ оҥостон иһэн баран дьэ хайдах туһалыыр эбит диэн. Ону бу атын омуктар үөрэтэллэр эбит. Алтайдар буоллун, бу бүрээттэр буоллун үөрэтэллэр эбит. Как влияют такие продукты на организм? Сыалы маны научный статьялар баалар эбит кинилэргэ. Биһиэхэ онно суох. Биһиэхэ тустаах учуонайдар оччо ылсан үлэлиэхтэрин наада эбит. Биһиэхэ оннук специалистар үлэлиэхтэрин наада. Технологтар. Технологтар. Учуонайдар. Учуонайдар эти разные институттар бу микробиологиятын, уун састаабын, хайдаҕын барытын үөрэтиэхтэрин наада. Уонна бу основной секретэ диэн бу тугахха сытар быһыылаах. Биһи бэйэбит уубутугар, хаарбытыгар, оппутугар, маспытыгар. Ол айылҕабытыгар. Айылҕабытыгар. Холобура бу хантан эрэ ол Белоруссия дуу, ханна эрэ Волгоград үүтэ дуу биһиэхэ улахан тоҕото суох буолар. Бэйэбит бу алаастарбыт үүтэ аһабытын туһалаах буолар. Тоҕо диэтэххэ бу уу структурата атын буолар биһиэхэ. Саха эрин киэнэ атын, ол ханна эрэ Аргентина үүтэ атын. Оннук бэйэбит сибэккилээх алаастарбытыгар мэччийбит үүтэ быдан туһалаах буолар. Билиҥҥи ити нутрициолог диэн дьоннор бу итини тоҕо эрэ үөрэппэттэр. Мин санаабар омук омук буоларыгар Ырыа-тойук иннигэр өссө ас турар эдьигинэ. Оттон бастаан оннук буолла дии. Киһи бу орто дойду кэлэммэн тыыннаах хаалар бу ас Энергияҕа мантан эрэ олор буолаан дии. Уу уонна ас наада. Онтон дьэ ол иһин тоттоҕуна ыллыаххын сөп буолла дии. Оннук. Халлааны көрө сатан диэбит курдук. Или ханнар айаннаан иһэҥин диэбит курдук. Онон бүгүҥҥү ортосоммутун биһи толкуйданан көрүөхтээбиппитчи тугу аһыыбытый диэн. Оттон оннук бу былыргы астарбытын боруобалаан оҥостон көрөн бэйэҕит сөргүтэн дьэ бу туһалааҕын билиэххит бу искит үөскүт үчүгэй бары бу саахаргыт түһэн барыа бу пробиотаҕыт үчүгэй буолуо настроениеҕыт көтөҕүллүө бу киһи барыта билиҥҥи кэмҥэ киһи барыта ньиэрбинэй баа киһи элбээтэ тоҕо диэтэххэ бу испит пробиотабыт уларыйан хаалла атын бактериялар үлэлии сылдьаллар оччоҕуна бу искэр үөннээх-көйүүрдээх киһи буоллаххына ньиэрбинэй буолаҕын туохха да таппат буолаҕын диэн. Сергей Иванович, онтон эһи бу күннэргэ араас дьону кытта көрсө сылдьаҕыт, бу бэйэҕит түмсүүгүтүнэн быраастары кытта, технологтары кытта туох кэпсэтиилэр таҕыстыларый? Ото бу кэпсэтиилэрбит дьэ бу хаҥа хаҥаланан эрэллэр. Билигин дьэ бу араас ити быраастар, технологтар, спортсменнар кыттыһан бардахтарына туоруттан Хамсааһын тахсыа дии. Хамсааһын тахсыа буолла. Дьон туһалааҕын биллэхтэринэ. Осойунан киһи олоҕор бэйэтин кыайыахтаах буолаах дии, бэйэтин кыайар киһи ситиһиилээх буолар буоллаа дии. Онно биһиги олоро бу сөптөөхтүк тэринэн олоруохтаахпыт буолуо дии саныыбын. Эн санааҕар хайдаҕай? Дьулуруйар Ньургун Боотурбут диэн бар диэн. Ити алдьархайдаах күүстээх этии. Дьулуруйар диэн бу дьэ бэйэн мэһэйдэргин, таһайдаргын муҥ саар диэбит курдук ити мэһэйдэри, ыарахаттары туорааҥҥын дьэ бу иннин диэки баран иһэр киһи диэн өйдөбүллээх Ньургун Боотур. Бу киһи барытын бу олоҕор санаатынан кыайар. Санаа, санаа күүһэ. Бу эн санаан мөлтөх буоллаҕына тугу да кыайбаккын. Төһө даҕаны бу физическэй кыахтаах буол, туохтаах буол, ханаан мөлтөх буола кыайбаккын. Сергей Иванович, оччотугар бу аһы биһиги ити бөҕөстөрбүт, тустуктарбыт, спортсменнарбыт хайаан да аһыахтар наада баҕалаах уонна биллэн турар биһиги оҕолорбутугар уонна ыччаттарбытыгар бу аһы аһыырга үөрэтиэхпитин наада буолуо. Оттон оннук ону оҕоҕун аһыыргар бэйэн аһыаххын наада. Личный пример. Былыр-былыргыттан оннук этэ. Бу туох эрэ дьарык буоллун, туох эрэ уус буол, иис буол, аттыгар олордон маннык көрөн, оччоҕуна биирдэ оҕо үөрэнэр. Бу эн истэххинэ оҕон иһэн барыа. Төрөппүт оҕотун холобурунан эрийитэр диэн бар дии. Онтон эн бэйэн испэккэ эрэ просто бу үчүгэй да үчүгэй диэтэххэ ким да иһиэх. Баҕа санаам диэн бу төрүт астарбытын сөргүтүөххэ, төрүт астарбытын аһыахха, бу дьиҥнээх туһалаах, витаминнээх, иҥэмтэлээх төрүт астарбытын аһаан оттон киһи хара буолан хаха киһитэ мындыр оттон-мастан тардыһан диэбиккэ дылы. Дивииннэ бу оттон-мастан тардыһар тардыһыы быһыйдыр. Бүгүн биһи бириибитэр кэлэн кыттыгыл быккар махтанабыт. Биһиги өссө да көрсүөхпүт диэн эрэнэбин. Махтанабын. Махтанабын. Биһиги бүгүн ымдаан, куурат уонна чакыр туһунан биэриибитин салгыыбыт. Мин аттыбар Муус Хайа шеф асчыта Антон Евграфов. Антон үтүө күнүнэн. Браво Дьэрэ эн бу биһиги өбүгэлэрбит төрүт астарын бу күннэргэ астааҥҥын дьэ иннин кэннин диэбиккэ диэри билэ сылдьар эбиккин дии. Аха. Хайдах эбитий астыырга эн сүбэҕинэн баҕанан баҕар биһи көрөөччүлэрбит, хаһаайкаларбыт эмиэ үтүктэн дьиэ кэргэттэрин оҕолорун күндүлүөхтэрэ дии саныыбын. Оттон мин асчыт киһи быһыытынан амтан тупсарар диэн буолар. Мин бу амтан тупсараммын тахсыбыт куораппытыгар сугун эбэн биэрдим, үөрэ отун эбэн биэрбитим, отоннообутум, бэс сутукатын куппутум, бэс мутукчалаабытым. Онно бу ымдааммытыгар эмиэ саха сирин мүөдэ, сугуна, бу дөлүһүөннээх, холобура, отонноох Онно бу бэйэтинэн араас-араас амтаннаах буолар. Амтан, амтаннара тупсар. Дьэрэ бу куурат диэн аһы билиһиннэриэххэ, кини мин да боростойдук өйдүүрбүнэн хаппыт иэдьэгэй диэххэ сөп да? Хаппыт иэдьэгэй диэххэ сөп. Ону билин аныгы үйэ буолан процеһын түргэтэтиэххэ да сөп. Холобура мин бу сугуннааҕын биирин дегидраторга укпутум. Дегидратор диэн курдар. Биирин оһох үрдүгэр уурбутум. Ону бу көрөгүт курдук өҥнөрө атын-атын буолар. Хайдах быһыылаахтык оҥоробунуй? Холобура, иэдьэгэйи ыллым, онтон салгыы хайыахтаахпыный? Иэдьэгэйи ылан, оттон тугу эбэргин эбэн бараҥҥын шарик тоҥоруоххун сөп. Холобура, бу аныгы туохтарга муус иһитэ барды. Муус иһитигэр оҥоруохха сөп. Любой форма биэрэн хайыахха сөп, хатарыахха сөп. Процеһа хайдах барарый хатарыыта? Хатарыыта өр буолар. Ону мин Сушилка хатарабын. Сушилка оттон дегидраторга угаммын 2-3 күн хатарбытым. Өр хатыллыбытчы. Эбэтэр боростой домашних условиях духовка уган 5-6 градуска аҕыс ааннаах хатырыкка. Онтон маннык холобура улуус улууһунан иин барсар бассыбат иэдьэгэйин диэн баара үттэ холобура асчыттарын билэр буллахты. Улуус улууһунан оттон от-от атын-атын буолар, үүт-үүт атын-атын буолар. Айылҕа атын буолар. Мин холобура икки туохтан оҥорбутум. Уус Алдан гиэнэ уонна Хаҥалас гиэнэ. Уус Алдан гиэнэ арыый сымнаҕас соҕус буолбута. Хаҥалас гиэнэ арыый туох соҕус. Кытаанах соҕус. Кытаанах соҕус буолбута. Интэриэһинэй дии. Сахабыт сиригэр эмиэ аспыт үөрбүт уратылаах. Дьэ уонна бу томатын кутарга, бу холоро сугуну кутарга мин хайдах быһыылаахтык сөпкө кутуохтаахпыный? Кинини пюре оҥоробун дуу, эбэтэр бэйэтинэн кутабын дуу, хайдах оҥоробун? Бу сугуну кутарга мин баранньа оҥорбутум бастаан. Баранньа оҥорон баран куппутум, эбэн биэрбитим. Онтон бу ымдааҥҥа холобура мээнэ отону куппутум. Наһаа үчүгэй маны холобура оҕолор укта дьон сиһдьихтэрин хаппыллаа ди хайдаҕай амтана арчы аһыы оҕус буолу да амсайын көрөбүт да амсайын көрүн аһыы оҕус буолар оҕолор иһихтэрэ да санаар Антон оҕолор оттон сөбүлээн иһихтэрэ диһэн оскуола укта сылдьан класстарыгар аха кэмпиэт курдук онно тон мутукчаны хатаран эмиэ инник хайаан мэһийэн үөрэ отун бэс сутуката Онно бу куурат интэриэһинэй диэн киһи сиэтэҕинэ иһэн бара турар эбит Бастаан аһыы курдук. Бастаан тураргар аһыы курдук, онтон хайдах эрэ били рецептордарын үөрэнэн бараллар быһалаах. Тиийэн бара тураҕын. Эн туох тиһэниҥин бэйэҥ? Эн санааҕар киһи төһө элбэҕи сиирий? Хасыат да күнүс киэһэ иһиэтэххинэ хэп буолуо диэн Биир маннык ап буолар да? Бэйэхинэ бар. Хэп онно бу ымдаан диэн аһылык эмиэ дьэ биир интэриэһинэй аһылык буолан биэрдэ. Биһи ымдааны күөх үүттэн оҥоробут, тэптэрэн оҥоробут. Онно холобура туорок оҥорорго арахсар ди. Биир туорога онно сыворотката. Ол сывороткаттан бу ымдаан буолан таххар. Ону төһө өргө мин холобура тэптэрэбиний температурата төһө буолуохтааҕа ырсыабын билиһиннэриэҥ дуо? Оттон сүүстэн кыратык таһараҕын, 101, 102. Оннук өр, арычча өр буолар, 5 час. Тэптэрихэ. Амтанынан хайдаҕай онно бэйэҥ туох дии санаатыҥ холобур туохха майгынныырый? Амсайын көрүөххэ. Амтанынан Амтанынан оттон бэйэтэ быырпах курдук буолар. Оннук эбит. Оннук Уус Алданнар гэннэрэ арыый сымнаҕас буолар. Этиппитим курдук Хаҥаластар гэннэрэ арыый туох оҕус буолар. Кытаанах оҕус буолар. Онтон бу амтанынан аһыы оҕус дии киһи элбэҕи испэтэ буолуо дии. Антон Татьяныгын. Киһи элбэҕи испэт, ол иһин эмиэ күҥҥэ кыра-кыралаан иһэн дьиэхэ Хасыар да киэһэ. Киһи наһаа сэргэхситэр дьихэдээр маннык арыллар үһэҕин диэбитти. Оттон былыргы сахаларбыт манныгы именно иһэн-аһаан олорбуттар. Сэниэ биэрэн ылынан эрчим ылынан диye. Бу саха энергетика диэн маны ааттыахха хөпөттү Антон туох диэн аатын? Саха энергетика дьигинэ тон буолар булла. Былыргы сахалар оттон манныгы аһаан олордохторо. Хасыар да туран иһэн манныгы сиэн баран оттуу араалаллар. Оттуу балыктыы. Бултуу. Бу амтан эмиэ сугуннааҕа өссө үчүгэй буолан биэрдэ. Антон эн бэйэҥ онтон асчыт киһи быһыытынан Арассыыйа араас куораттарыгар эмиэ үлэлээбит эбиккин дии. Биһиги куукунабыт, биһиги аспыт үөлбүт атын дойдуларга хоото хайдах диэн атын? Самое простое – это там натуральное простое, это высокая кухня была. Органическая. Ага. Оны мин эрдэ билбэт этим. Онно ол Питергэ тиийэн высокая кухня, французская высокая кухня үлэлээбитим. Ону кинилэр кухняларын иһиттэн көрдөҕүм Курстарын барбытым, барытын көрбүтүм. Мишлен шефтары кытары кэлэн көрдөрбүттэрэ, үөрэппиттэрэ. Ону кинилэри кытта үлэлээн бараммын, то мин хакам иһигэр, наоборот, туох баар натуральнай барыта онно баар эбиттэн санаа киирбитэ. Онно Оттон өссө да онно-манна барар былааннаах этим. Ону көрөн бараммын, билэн-истэн бараммын, дойдубар баран лучше бэйэм Төрүт аспын өрө тардар эбиппин диэн. Өрө тардар эбиппин диэн. Наһаа үчүгэй. Антон, онтон бу маннык мастер-класстары үөрэхтэри ян холобура хатаан эрэр киһи ыытыаххын сөп буолаа дии оскуола столовойдарыгар, кафеларга, бу манна куоракка баар столовойдарга, рестораннарга да буоллун. Антон бу Саха сиригэр биһиэхэ ассоциация шеф-поваров баар. Онно пока аҕайахпыт. Ону туох диэн ханыыбын? Бу оскуолаларга киллэриэххэ сөп диэн ханыыбын. Онно Баһылыгы диэн? Элбэх буолан уже бары бииргэ холбоон холобура день якутской национальной кухнидан тиийэн холобура оскуола повардарыгар, шефтарыгар мастер-класс көрдөрөн Оннук хотя бы неделя биирдэ саха оҕото саха аһын аһыахтаах диэн. Аһыахтаах диэн. Дьоҥҥо маннык үөрэтиэххэ наада, билиһиннэриэххэ наада буоллаҕа диэбит да. Онтон бу чакыр диэн биир эмиэ интэриэһини утаҕы эһиги оҥорон таһаарбыккыт. Ити квас курдук эбит дии кини. Онтон бу чакыр диэн ымдаантан да сүһүүрдэн чакыр диэн таһаарбыппыт. Онтуган кыра кыраадыстаах балтараа биир буолар квас курдук. Квас курдук. Туох даҕаны киһи мэйиитин сүүрдүбэт. Үчүгэй ыраас санаалаах ас буолар биир. Оннук киһи хадара бу кырдьык бэйэҥ төрүт били хааныҥ оонньуур быһалаахчы киһи истэҕинэ хадара чэбдигирэн хаалар онно бу борһуогу эни кэпсиэҥ дуу Антон? Бу морс морс бэйэтэ буһарабыт. Ол онтон жмых хаалар. Отон ордон хаалар. Ол жмыхпын бу хатаран туохха киэргэтии оҥоробун. Үчүгэй. Бэйэм блюдолар бар. Холобура туохха кутуохха сөбүй инник оҥорон? Оттон эккэ туохха мин эккэ туттабын, десерттарга туттабын. Көрчөххө эгин барда басар Үчүгэй баай маннык туох өҥ биэрэр. Өҥ биэрэр. Онон кини витамине иҥэмтиэтэ эмиэ хартаҕа дибээтигэр. Барыта. Инне өссө кыратык от иһин эмиэ эбэн биэриэххэ сөп буолуо да? Тугу баҕар. От отон ити туох иһин биир от эмиэ ынырык элбэх хаалар. Мята ону эмиэ барытын хатаран посыпка оҥортубут. Тугу даҕаны сыыска буорга барбакка. Безотходное производство буолуохтаах. Сөп, Антон дьэ бу ас оҥоруута эйиэхэ тугу биэрдэй, туох санаалар кэллилэрий, туох доһуйун ыллыҥ? Бэйэм өбүгэлэрбин хайдах олорбуттарын саныыбын. Онно кинилэртэн кинилэр иһин биир ыраас санаалаах астыыллар булла. Кинилэртэн маннык мотивация ылан ыраас санаары киирэр. Асчыт киһи быһыытынан аскытын ыраас сырдык санаалаах астаан диэхпин баарым. Антон бүгүн биһи биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабын. Өссө да эн төрүт аһы өрө таһаарыан диэн эрэнэбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриин туһанаҥҥыт эһиги буоларын курдук күн дэлэйин кытта чэгиэн чэбдик буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.